česko i ja visja poklonenijem. Roditele Boga, svinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и Дух во видне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebje. Во Јорданије грижајушися Тебе, Господи, Троическо и јавися поклоненије. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюбленога Тя Сина именуя, и Дух во видне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje. Vo Jordanije grižajušися Tebe, Gospodi, Trojičesko i javisja poklonenijem. Roditele Boga, svinjetelstvo vaše Tebje, возлюбленога Тя Сина именуя, и Дух во видне голубине, извество ваше словесе утвърждение. Ядaj se, Kriste Bože, i mi prosvešej, slava Tebje.
Thank you. Draghi, can we just get a photo with Sharon Clayton? Lizzie, put it up there. Odi od strany. 1, 2, 3, guys. Here we go. One more. Pull it, Mollington. Se picna to i to je dobro fati. Thank you. Thank you. What trying to say? How special does it feel?